makosana kwa amene timakhala ku Lilongwe komanso amene timayendako ku Lilongweko pali malo amene pamadziwika kuti pambowe pa crossroads komanso pa City Mall topadziwa bwino pamalo pamenepa. Malo amene ajatu ndetu kukhala zoti ndi usiku pamakhala poopsa kwambiri makamaka kwa anthu amene tilibe magalimoto. Paja pamene paja anthu amatha kukwerera ndekuti no mabasi omapita ku 49 kande kuti ku 25 ena amapita mtaone ena kumapita chaku Mchenje roundabout. Makamaka pambowe paja pali ngati kachire choncho. Malo amene aja usiku ndekuti pamakhala poopsa kwambiri. Chimene chimachitika nchonena kuti akuba amakonda no kubisala side ya kumbowe kuja ndekuti no kupanga target kande kuti anthu amene akwera mabasi pamene paja kano anthu amene akupanga zoti atenge ndalama pa ma ATM apambowe paja apeza kuti nthawi zambiri amapangidwa chipongwe pamene paja. Ndiye chimene chinachitika ndichonena kuti apolisi atazindikira zonena kuti anthu ochuluka akumadandaula za pamene paja kuti akuberedwa ena akapita kukatenga ndalama pa ATM apeza zoti kubwera magayizi ena akazi kuwanje basi noto kwalanda ndalama pamenepo kwathibula choncho moteso ife achibale ena ake amene amakhala ku Lilongwe kumeneko anazakumanaso ndi incident ngati imeneyo. Ndezi kuona kuti apolisiwo atakhala pasi anazalingalira bwinobwino panaitu apolisi ena ake awiri anangozipanga kuti apiteno azikadikira pamenepopo ndete ziona kuti inali routine amapita pamenepo ali mu civilian ndicho linga choti apeze anthu amene akupanga zimenezo zigawenga zimenezo. Ndengati tinatsatira bwinobwino kumapeto a sabata yathayi apolisi to pamenepo anaombera mbava imodzi mwa mbava zimene zimakonda kupita pamenepo kumapangano chipongwe anthu. Mbava zimenezo akuti zinanyamula zikwanje ndeti no kumalanda anthu ndalama akatenga pa ATM basi nofika kutapa nkhwiko pamenepo ndi kumulanda china chilichonse chimene anatenga pamenepo. Ndi apolisiwo anakwanisa nthawi imeneyo kuombera imodzi mwa mbava zimenezo pamwendo. Ambiri kukhulupirira kuti tinaonanso nkhani yake imene inaliti zithunzi zinakhala zikuyenda m'masamba mchezo. Ndi apolisi amene achita zimenezo panali mmodzi yemwe ndi CID winayo ndekuti no anali sergeant ma patrons itu amenewo zimene zimafunikira kwambiri. Ndipo osati incident imeneja anthu ambiri anakondwera kwambiri pa zimene zinachitikazo zimene achita polisi poombera mbava imeneyo. Zimenezo zapangisanso zonena kuti at least anthu no aziona kuti ali safe akamapita malo amene aja. Tikukhulupirira kuti kuphatikizapo so aino ake amalo amene amapanga ma business pamene paja ndikuti ka City Mall kande kuti ambowe zinthu zimenezi zawakondweresa kwambiri makamaka kuti zabweresano sanite pamalo pamene paja. Ndeno topo osatira zimenezi ku polisiko kulikulu la polisi tu anaona zimenezi. Ndeno potengera kuti wamkulu wa polisi padakali panopa amene watu ndi Inspector General Richard Ruhanga akuonekanso kuti ndi patron. Iwo atu ataona nkhani imeneyi anawayitanisa apolisi amene apanga zimenezo kumene kutu ndekuti kunali no kukapasa ma promotion ngati njira imodzi iwapanga motivate apolisi amenewa. Ndipo kutengera ndi mene maranki analiti apolisi amenewa mmodzi mwa iwo amene watu ndi Fred Nkata mwe anali pa udindo wa sergeant awakwezano kukhala pa sub inspector pameneno wa polisi amene anali wa CID amene wandauti alikale pa udindo wa sub inspector. Ndi malo mwake wamkulu wa polisi angotenga ndalama kwa pasa amenewa ngati part of motivation. Ndenoto wamkulu wa polisi amene akunena zona kuti zinthu ngati zimenezi zikamachitika ndiye kuti no apolisi azilandira ma motivation apitiza ndithu kuwapasa apolisi amenewa akagwira ntchito zotamandika zimenenso ndi zinthu zabwino kwambiri zipangisa zonena kuti chitetezo ku Malawi chipite pasogolo chifukwa tu kunena zona mbuyomo anthu ambiri timakhala ndi mantha ndi mene zimayendera nkhani zokhuzana ndi chitetezo. So big up kwa Inspector General Malawi Police Service Ruhanga komanso magayizi amene agwira ntchito yotamandika imeneyi. Zimenezi ndi zimene nzika zikuyembekezera kuchokatu kwa adindo ngati inoyo pa nkhani yokhuzana ndi chitetezo. Nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunena zona kuti akuluakulu apolisi apanga liwadi ndekuti apolisi amene anaombera mbava imene imakhala ndi anzake akubera anthu ndalama akatengatu pa ATM pa Mbowe mu mzinda wa Lilongwe. Ngati maganizo amene walipo mutafotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Sawale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndichonga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zithakupezani mosavuta.